Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws na, hnub no npaj tau ob peb zaj sab sij huam fa nim, sab sij huam tas laus los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo na. Zaj thib ib no xws li tias vauv tsis paub tab na, vauv tsis paub tab ces mus xyuas niam tais yawm txiv thiab lauj. Ces yawm txiv thiab niam tais hais rau vauv tias, me ntxhais thiab me vauv, neb yuav rov qab mus tsev ces neb mus es neb suav ntsoov na, txog hnub 26 ces neb tuaj, peb yuav ua nyuj dab yuav tua nyuj noj na, es neb tuaj koom peb na no ces hnub 26 kom tuaj no, hnub lub hli 26 no kom vauv thiab ntxhais nkawd tuaj yuav ua nyuj dab tua nyuj noj no ces ntxhais thiab vauv los mus tsev lauj. Ces ntxhais thiab vauv lawv tsev neeg ntawd mas muaj ib tug txiv nees nyob nram nkuaj. Ces vauv hnov yawm txiv hais li ntawd ces vauv niaj hnub mus saib vauv lawv tus txiv nees nram nkuaj seb puas nkaum rau no na. Mus saib tsawg hnub los nees tsis nkaum rau li lauj, nees cov rau yeej tsis nkaum li ces yeej zoo li qub xwb ces vauv thiab ntxhais nkawd tsis mus xyuas niam tais yawm txiv lauj, nees tsis nkaum rau li ces tsis mus. Yawm txiv tias 26 ces tuaj xyuas niam tais yawm txiv tua nyuj noj no ces nees tsis txawj nkaum rau li ces nyob nyob ntev lauj ces mam rov qab mus txog tias niam tais yawm txiv ces niam tais thiab yawm txiv hais tias, me vauv thiab me ntxhais, twb hais rau neb tias hnub 26 es kom neb tuaj ua nyuj dab tua nyuj peb noj no es cas neb tsis tuaj li na? Vauv thiaj teb yawm txiv hais tias, thaum ntawd yawm txiv twb hais tias mus 26 ces tuaj no tab sis mas kuv mus ces kuv niaj hnub mus saib peb tus txiv nees nram nkuaj cas rau yeej tsis nkaum li tiag. Nees tsis nkaum rau li ces wb thiaj tsis tuaj li. Ntev ntev tav no wb thiaj tias ntev ntev lawm nees tsis nkaum rau wb thiaj lam rov qab tuaj seb nej ua dab tsi lawm xwb na has. Yawm txiv thiab niam tais thiaj teb rau vauv tias, me vauv, cas yuav ruam tag npaum li. Wb niam yog hais nej tus txiv nees nram nkuaj nkaum rau na. Wb hais lub hli saum ntuj na, lub hli 26 xiab 15, 16, 17 mus txog 20 ces 21, 22, 23, 24, 25, 26 xwb ho. Lub hli saum ntuj 26 ces neb tuaj no. Neb tsis txawj tuaj li ces tsis pom neb tuaj li ces peb thiaj li ua nyuj dab muab nqaij noj tas lawm, neb tsis tau nrog peb noj lauj no ces me vauv thiaj tias, o, yog li los, yog lub hli saum ntuj lub hli 26 los xav ntshe yog peb tus txiv nees nram nkuaj nkaum rau no no ces vim yog tsis paub dab tsi li ces mus saib tus txiv nees nkaum rau ces nees tsis txawj nkaum rau li ces thiaj tsis laib tuaj koom yawm txiv ces zaj sab sij huam no tsuas tham los tso tseg txij no xwb. Muaj kev lom zem dab tsi los nej ho pab tiv tas kuv los yav tom ntej, kuv kuj yog ib tug neeg uas nyiam piav cov sab sij huam tas laus no na. Ces zaj txuas ntxiv no ces xws li hais tias muaj ib niam txiv ces sib cav sib ceg, muaj lus tsis sib haum siab ces niag niam khiav nkauj fa lauj, puag ib tsuag khaub ncaws thiab muab txoj phuam xiav kauv cov khaub ncaws khiav ces xab maim ntawd mas niam tais yawm txiv nyob deb deb mas mus ib hnub ob tog tsaus na. Tiam sis niag nkauj fa no nws mus lig zog ces nws mus tsis txog tom niam tais yawm txiv ces mus txog tom ib tug choj hla ib lub kwj ha tob tob hauv muaj pob zeb doog das ces txawm tsis tau luag ces mus pw saum choj, choj kwj ha tob tob no ces ub no los thiaj tsis ntshai no ces mus pw tsaug zog saum choj lauj. Ces xab maim ntawd muaj tsov, ces muaj niag tsov txawm los nyas tom niag nkauj fa lauj. Nyas ces niag tsov txawm taug choj los txog tom plawv choj, niag nkauj fa no nws pw tom plawv choj ces niag tsov xav tias yuav tom qhov twg ne, tom qhov twg ua ntej los niag mus niag los niag mus niag los ces tsov cov hwj txwv tseem chob nkag nkauj fa no nws qhov ntswg ces tsov tau ib plawg tsov teb plaws puag hauv kwj ha ces tsoo pob zeb tuag puag hauv. Tag kis nkauj fa no nws tsim los ntawd ntsia cas tsov tuag tib tug txaij zees puag hauv qab choj hauv pob zeb kwj ha hauv ces nkauj fa no nws ua ib siab rov qab mus puag tom neej tsa lawm ces zaj thib ob hais los tso tseg txij no.